Hi guys, welcome back to my vlog and today is our Grabe, kalain ba sa birthday. siyang format? And then we were going to church for blessings. So mao din eh guys, update. Wala pa may kaadto, naglisod naglakaw. It's your special day, so let's rejoice with laughter, love, and a joyful noise. May your heart be filled with glee on this day of celebration for thee. Happy birthday to you. May your dreams come true. Wishing you a year of bliss filled with love and happiness. May all your wishes come to life and bring you happiness and strife. Surround yourself with those you hold dear as we celebrate another year. Happy birthday to you. May your dreams come true. Wishing you a year of bliss filled with love and happiness. May all your wishes come to life and bring you happiness and strife. Surround yourself with those you hold dear as we celebrate another year. Happy birthday to you. May your dreams come true. Wishing you a year of bliss filled with love and happiness. Bagsok ko anak mo. Yan yung manipagato. First time magdagko. Guys, nahilak siya guys. Huh? Nahilak siya. First time. Pagkuan niya sa dakong cross. Dito tayo. Na. Nahilak siya. Guys, among giuli. Giuli na nga mo kilisod naglakaw. Hindi na guys, kabarugay. Nga kami na lang mo adto ni mama mo palit og mga foods. Guys, kinaubog na guys. Medyo sudan kay manok nga gidala nako gahapon mag-inasal. Kay birthday man ni Lola ron kaon tas bawal. Wala pa.
just clean up the door, the window ba na sa tawag anak. Okay, we're gonna put the design. About sa design ng dira. Choking? It's a Jollibee. Ipabitbit na ito na yung konda. Hindi na klaro ba yung nasa tuon. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Oh, nilak mo na. To you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Juanita. Muna ko, nag-dear grandma day. Happy birthday to you. Libaw pa yung baligo. Picture day. Ama na, kiniyara. Pero wala ikuan. Okay. Dila. Ha? Apa si Papa? Napapay, layo kayo. Ako naman kayo. Happy Tito Tanong. Happy Tito Tanong. Happy birthday, Nay. Wish ko nga maayo mong tuhod, makalakaw kag tarong. O mabalik na ka sa normal nga pangunahuna. O hatagan kag taas pa nga kinabuhi ug dili magpasaway. O daghang pang birthday maabot pa nimo. Happy birthday. Unsa may kasulti? Thank you. Thank you. Nasalamat. Happy birthday. Mahal na mahal ka na ako. Bisan dili. Kunin mo gatiman sa una. Nakuha? Karon, Hapit. birthday ni mo. Magpaka. Malipayon ka. Yay! Kasi ito ikuan sa kuan katong kanta. Kanta sa ka-business. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday sa'yo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday sa'yo. Bira banat. Bira banat. Banat sa ugat. Kaya di nakalakaw. Sis. Business official. And now, Daddy Frankie. Magbinuutan, dili magpabadlong. Kaya ni ma, kani ang sulti nga magbinuutan o di magpabadlong. Kay sip koan. O, ikaw na po day. Ikaw na po. Mag-west na be. Ako ta ka video. Na ako na. West na. Mag-wish day ko. West na po kay. Mag-west man ta ka na usa. Ang wish na ko kay unta. Ito po diri niya. Ang wish na ko kay katawa ko din papa eh. Ang wish na ko kay maka iPhone XR ko.
iPhone XR, iPhone XR. Bitaw. Puno na yung cellphone ron. Dili, wala na. Wish na yun. Anak ko wish niya mo kay maabot kag 100. Ay, 100,000. Yay! Yay! 100 years old! Kuya, mama eh. Happy na ka pag maabot kag 100 years old na kay balato na ko. 50 pesos. Natagan na lang ko pang gaming phone, vlogging phone, Pag sit maabot up. kag 100 years na kay pinaskuhan na ko. Nakupeskuhan piso. Si Bruno. Ito mo ng panito. Dali, kuha. Nanay natagak ko. Kuha sa nang natagak. Tomorrow is another day. Bira, badat. Ira, Cute, oy. bagat, sumbag. Yeah. Lipayon na ka. Birthday hante ka. Bisa ka pikit ang kwarta. Kay No, nagtinilap ng isa. maginaot ko nga hatagan kapag may panglawas sa Ginoo. Nga mabalik na sa normal ng pangunahuna. Nga para makauli taog lite. Yehey! Oh, lagay dyan. Unto. Pag-sure diha na yun. Sabi ko, nag-istorya ko na yung kalibot. Oh, hindi na gano'n ka videoan ka. Oo, ito no. Naman to. Kasi mo to. Happy na ka, Nay? Nay, happy na ka? Happy nga na. Digilak, manggani na oh. Ay, gilak. Ay, what yung mga kagool sa kinabuhi? Ay, kagool. Mana? Kagool na ka. Tomorrow is another day. Bira banat. Banat. Bye.